nangkok alam ke labang ke kadokave ta kachini saidelo. Labang ke nelitum APHLC akehaipi Rita Kramsapi alangli nelitum APHLC along ke-osi akaprek APHLC along keseng ni along alangli chingvai dunjui, oi labangso alangli si nelitum kaningje kangtung. Alangli nelitum women wings aphan nangpamanghu prong ason dokok nelitum manghulo. Alangli si nelitum APHLC women wings so-arlo atum aphan aphrangsi alangli si nelitum aphan tovar nangjaponlo. Voiphit sitame non alangli nelitum aphan tovar beng pensi nangpamanghu prong asonsi nangpamanderlo jo. Nelitum ningduk-o labangso alangli apot alangli kosonsi kopilo ne alangli ningduk-o. Nelitum ta kachetherak kachijinso ason ta dolo de. Voiphit sitame choklo alangli, choklo. Sitame alangli dunlo, nelitum women atum ning chiber pen ning oi-edetlo ta choklo pu labang ke nelitum kroihoklo alangli dundunlo. Sitame alangliphan arju chekangtung, alangliphan mane alangli kosonsi dunjui ma pu ta alangliphan arju, alangli khei aphansi chinghon, alangli longri longbat aphansi kachinghon pusi alangli nangkebarlo, alangli APHLC along, alangli si aphrangsi nangkepaphrang dun, nelitum pen aphranglo, alangli ke nelitum ke aphrangsi dunlo. Alangli la-an chini-et pen aphi, alangli masa ovet alam, masa ovet si kutung, athe ave pin alam pusi nelitum abang ke matha, neli ahin pen lason si mathaji, alangli kosonsi president arpu kipidet ajoine la-an vet alam pen alangli kosonsi dundun nangji ma. Asi kaprek APHLC along pu alam si lo. Alangli khei aphan chinghon, alangli longri longbat aphan chinghon. Kosonte la president arpu kipidet chot aphan ke alangli la asi kaprek APHLC along dundedet nangji pulo alangli. Bangso alam lo. Ke ako ison alamthe nelitum Bokajan LAC pen pangdak dun kangtung alangli ning, alangli dunjuilo kalang lo choklo labang ta. Sita ako alangli ison alam ningjethudet, alangli ningjethudet media along lo je alangli Bokajan LAC atum ta president pipedet apot chedon unde pusi alangli ningjethu. Labang ke, labangso alam abang ke ahok kali, nelitum Bokajan LAC pen ke, nelitum ke JI sir nangkejak koson ma president pipe ni nelitum ahin pen ke thang alam ave. Nelitum ke khei aphansi chinghon, longri longbat aphansi chinghon, arpu aphan ajoine kali, nelitum ke arpu pipe nelitum ahin pen ke thang alam ave. Lasi alangli labangso alam ningje apot abang ke nelitum ningdukdetlo, alangli labangso alam abang nelitum aphan arpu aphan je Bokajan LAC atum ta president pipe apot chedon unde latum laso apotsi meeting nangbar undedetlo, non ke president pipedet pu lason undedet apotsi nelitum ningduk, labang ke nelitum songpe. Lalo. Lasi non CC atum dolang, CC president dolang, alangli ta aning arlo alam nangkachethan nang, neli ahin pen ke lapu-an pen. Johnson, lapen ke Karbi Anglong arat atum aphan sitame neli Basapi Bey, Borjan Women Wing president ahin pen, nanglitum kadokave aphan sitame, nelitum APHLC Women Wing ahin pen nanglitum kadokave aphan sitame kardom nangpajirlo. Neli ingdeng kethom alam ningje nangmeklo, athe ingdeng isi abang ke ning karong lapen ke ingdeng hini abang ke ning ke-oi, lapen ingdeng kethom abang ke lamklar kipi kangtung. Ning karong athe mate ning karong athe ke lapu henlo. Je aphrang pen setame Rita Kramsapi alangli Karbi Anglong APHLC Women Wing atum aphan setame alangli senglo lapen kimi akam along setame alangli japonlo lapen ke alangli arjap thiplo. Laso pen puthotsi nelitum women atum an setame nelitum chesenglo lapen ke nangbardunlo. An abangpi tin setame alangphan chikilo. Lapen ke aman apeng setame nelitum pilo. Ingdeng hini abang ke setame laso aning karong, laso akachiki abang ke non ke avedet mane parkok. Seta ako la non ingdeng hini abang ke ning ke-oi pu abang ke non laso abang athe ke kedinglen asok lapen ke kachingjok bong asok arong le kopusi nangkethu pivok ma, emethang kacho-ivek asok le. Lata ningje dam meme, mane ma ili si cholana thekthedetlo ma. Ma sitame kemesenji asok arong ke ili dawai daro piting ai nangne, amethang sitame mesen papaheji labanglo. Ning ke-oi dam ke abang ke lapen lam klar kipi kangtung abang ke lason henlo je, alangli rat athengno lapen ke media, lapen media along sitame, lapen ke Facebook page along sitame alangli aning arlo alam abang alangli chepaklanglo je, alangli pi apotsi laso a-women wing arpu kachi-o ma pulote alangli aphan ke president arpu pekpedet apot pusi alangli media athengno sitame alangli jailo. Lapen sonsi chethanglo. To, laso pekpedet apotsi alang lapusonlo pulote alang jongsi alangphan le aphrang pen J I Kathar sir sitame labangso president arpu pekdetlo pu asonte non nelitum Karbi Anglong APHLC Women Wing atum ke kemang pu asonsi mang aphrang alangphan president arpu pekdetlo pulote nelitum an sitame NGO lapusi chepa-okdun lapo. Lason angdeng an sitame nangledetji pusi J I Kathar alangliphan study lapen lasi laso pen ajoksi alangli sitame lapuson pekpedetlo. Lasi laso akesung pen ke nelitum sitame joknong plotlo, lake J I Kathar sir aphan sitame chorolo. Lapen ke alangliphan question hini neli karjudam nangji athe do ke, alangsi president aning kehang ret ma, ma alangliphan mane rat mane kachurung ponsi alangliphan la president arpu aning pahang ret ma, laso ni alangliphan alamthe karju nangji. Alangli jongsi president arpu aning kehang ret pulote alangli phai pen cho-edet nangji, alangli arjap thip nangji, alangli ahoksi chesong thipsi do nangji. Pima women wing atum ke alangli along do, alangliphan man pipedet pute non pu sitame aman pi, alangli inut phai aphan asong jat pi karjap thip atam pulote. Ako laso pen mane kachurung pensi alangliphan arpu lapu kepahang bor-i pulote alangli sitame, alangli laso ajoinesi alangli kechepharlep do, mane alangli NGO lapu kechepa-ok do pulo bang alam karju pen pulote, la pulote alangli inut kangduk vok asong jat pilo, mane kethir theptheji asong jat pilo. Lake mane bang alam karju alingsi alangli klempo mo ta. Lasi alangli ke Rita Kramsapi ke alangli central along ta women atum along ke isi a-head lo. Alangli ko-ansi J I sir ta alangliphan man kipipe lang. Alangli APHLC Women Wing ahin pensi alangli Rita Kramsapi APHLC Women pu ta alangliphan chethanglo. Lapen rat atum sitame kanghon pilo, aman sitame pilo. Lapen ke alangliphan sitame denglo, receive-lo, ko-anlo alangphan man kipi nanglang. Lapen anpar ke pi masi thekthelo, lapen ke chinghonlo, lapen ke non alangli non lapuson pini ke-o tekang pu abang ke nelitum sitame ning do, lapen ke lason ke alang cheplangtedet te, cheplangtedet te pu abangsi neli ahin pen ke kejongdunlo. Nelam the the kena.